¿Sabías que la DTM, los pacientes con bruxismo, los pacientes con cefaleas y los pacientes con neuropatías puede ser la diferencia para que te destaques en odontología? Hoy en día, los pacientes con dolores orofaciales aumentan todos los días. Estos pacientes buscan profesionales que resuelvan sus condiciones y que impacten directamente en la calidad de vida de estos pacientes. Y hoy, quien domina esto, DTM, bruxismo, cefaleas, neuropatías, no solo atrae a más pacientes, sino que se posiciona como referencia en este mercado. Pero mira bien, tenemos un punto muy importante en esta área. Sin un diagnóstico claro y tratamientos personalizados que realmente resuelvan el dolor de nuestro paciente, vas a terminar perdiendo a ese paciente ante quien ya domina un poco más esta área. Y dominar la DTM, el bruxismo, las neuropatías, es lo que separa a los dentistas comunes de aquellos que realmente se destacan en esta área, que es un área que tiene poquísimos especialistas y, además, esto va a aumentar la confianza de tu paciente en ti y te traerá muchas más recomendaciones. Hoy, destacarse en este mercado es totalmente posible y está a tu alcance. Si quieres saber más sobre este universo, entonces sígueme aquí en este perfil. Te estoy esperando.